No, toto še co veľké činenie bolo, to v každém dome Kermuša svečeno odvala. A to je v každém dome do Kermuša, no taká o sebe tá atmosféra bola. Ale to je zajímavé, ako to Kermuša môžu si ja doplniť. To naša mač pravi, ja pa da viem, skoko neke še imamo doradva, ja som ta zabava, te kance pečenje skazać. Da ste te dobia pekari, po pekara sú oni še pekli, no, to nie doma bolo skazać, a tu by še písal, kavile moje dla, kavile štu peče. Jedna žena je praviva, ja peč blachov, kavile blachov to trebne jo, no. Ja du pečte kanco peca. Ponde še on vedel, neke so te cicči blachov, kodež on ma, ja neke neviem, ma so cicči boli polne, ponde bol, to rekel še ce prejni šup, jo polne. Prejni šup, to so, ponde so te přichodne še išli, ponde dvajci mole také obdženju, také šup mil, so pekli. A šivotvali so oni še doma, to môžu sa doplniť. To še našu mač videl, tam šibli, že stejo, kajo da je dom neke nemce pravi Streisel, katorika posebka boka. No? Streisel, also to je Streisel bol, on tu dživava. A to je rekel, tu nebiš ty dlho dživať. Naša konečanská četa je opravila, ja 2 hodiny tu Streisel dživam. A ta je všec tu najlepší Streisel tykanc miel. Tam sme na Kermušu jezdili, Ralbičanskú Kermušu konece, no. Ponja bol Streisel tykanc, tvarov tykanc, makov tykanc, to sú tie štandardy boli. Potom ešte jen tykanc spode jabučka Streisel, alebo Slokia Streisel. A leta Boží, že jo nikto unamkal, a tu še až džencerika Kermušno tykanc, to znaje, že tu byš po pekara, když praviš, že si ešte mieć skipku Kermušno tykanca, to nima ze z Kermušu ničo činč, tu tykanc tak reka, pode tvarov, že dženca tako, to se ja doma te drude pekva, mautajke, no. A pon se te jedna dem kawulkom bol peč zbil s cukorom, a nešto mutre k tomu, a to voda horelinine, pon rozinky a mandle, a pon ešte jemo Streisel hore. To je tu Kermušno tykanc. A to sú oni pon tam po to pekara, a ja boh te drude, když bo ja sobu jova, naša mač bo to zvozom jova, musím, prede tak było, každý dom miel jen rebelkate vozečk a jen kostný vozečk, to desky boli, kde sa to také nešto spola vozov. A tu je náš nan pon rejne šivotval a dvovnúc a pobolo na jova. Što núc? Vobu také spode. A pobolo na jova te pec. A to by ja tie drude sobu jova hľadal, a to ešte môžu sa doplniť. Kade žony tam sú behali, a to je môj blach, a to je môj, a tu pekar pa bol na každý blach, tu čisto činil, a ukuloval. A potom tie žony na tem, a potom hore činili tu tvarov, a to, a potom som měl také najboli blachov z nameško, s menom, a to odovo, také instekne, že do to tykanca od boka, sa se po na koncu, když oni ze spece šidu vedeli, či je to tykanca sú, no, doky sú tam boko peč, žonu nadobo tam te tykanci činili. A když sú oni hotovo boli, pon sú oni najbolje, sú to boli po žurec, a tež tam vunkové bružní, čo čiste činili, a tež sú roma na zemi, a tam sú te tykanci odvali čopo najprve sypnene, z blacha, dokiž nosíte tamne žony ten druhý šup, zase na te blachy čakal. A sú oni, kus ukodne neboli, pán Boh, nalodvali a zase domaj vezli je.